اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا إمام الرسل يا سندي، أنت بعد الله معتمدي، فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. يا إمام الرسل يا سندي، أنت بعد الله معتمدي، وبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. ما رأت عين وليس ترى مثل طه في الورى بشرا، خير من فوق الثرى أثرا، طاهر الأنساب والشيم، يا إمام الرسل يا سندي، أنت بعد الله معتمدي، فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. يا ابن عبد الله لا أملي، يا ملاذ الخائف الوجل، نصرة يا أكرم الرسل، وبغوث حل لي عقدي، يا إمام الرسل يا سندي، أنت بعد الله معتمدي، فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. لم يخب من كنت موئله، يا من الرحمن فضله. Rahmatun min a'zamil 'izami ya imamar rusuli ya sanadi anta ba'dallahi mu'tamadi fabidunyaya wa akhirati ya Rasulullah khudh biyadi. Wa salatullahi lam tazali laka tuhda ma da'aka wali ma'a taslimin minal azali. Yantahi hatta ilal abadi ya imamar rusuli ya sanadi anta ba'dallahi mu'tamadi fabidunyaya wa akhirati ya Rasulullah khudh biyadi. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam ala bihi ma nawa syaikhuna wa bihi sanadun ilaih wa masyayikhina wa ustadina wa walidina wa ajdadina wa li jaddadina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa karim wa azim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin. Adharad zahirin radhiyallahu anna wa ankum anil muslimina. Wa qala radhiyallahu anhu wa anna iradatahu qaimatun bidzatihi fi jumlati sifatih, lam yazal kadzalika mausufan biha, muridan fi azalih liwujudil asya, في أوقاتها التي قدرها، فوجدت في أوقاتها كما أراده في أزله من غير تقدم ولا تأخر، بل وقعت على وفق علمه وإرادته من غير تبدل ولا تغير. Dan wajib kita i'tiqadkan dan wajib kita yakinkan bahwasanya iradat Allah, bahwasanya kehendaknya Allah Ta'ala itu berdiri dengan zatnya di dalam perhimpunan segala sifat maknawi atau sifat yang tujuh, yakni adalah iradat Allah atau sifat maknawinya itu sifat yang qadim lagi azali. Nah, itulah dia. Jadi ini malam kita membahas tentang masalah sifat Allah Ta'ala, yaitu sifat iradat Allah Ta'ala. Sifat iradat itu di dalam bahasa kitanya diartikan berkehendak Allah Ta'ala. Nah, jadi berkehendak Allah Ta'ala itu sifat yang azali lah, ya. Sifatnya tu azali dan qadim. Azali itu yang tidak pernah berubah-ubah, kada pernah jua hilang. Itu sifat nang azali. Adapun nang qadim yang sudah terdahulu. Nah, itulah sifat Allah kita lah. Itu sifat Tuhan kita. Nah, adapun kita kebalikannya. Adapun kita, kita ini diulah lawan Allah Ta'ala nang awal-awalnya kita kadada bisi sifat. Itu kita, ya kalo, makhluk apa aja nang ada di alam semesta selain daripada Allah, semuanya itu sifatnya tu mendatang. Sifatnya tu barangnya mendatang. Adapun zatnya sudah terdahulu, yaitu jisimnya. Nah, kaya kita ni ya kalo lah, contohnya tuh, di dalam contohnya kita, kita dilahirakan lawan uma abah, lawan uma kita dilahirakan. Kita lahir, tuntungnya kita lahir itu kada mungkin pang kita langsung bapandir lah, kada mungkin, atau kita langsung bahitung, kadada kalo lah. Kadada, itulah contohnya kita. Yang kita contohnya itu kita kadada baisi iradat, kadada bisi ilmu, kadada bisi kehebatan nang kita awal lahir, nah itu. Nah, adapun Allah sudah mulai dahulunya, sudah mulai di dalam zatnya itu sudah ada sifat nang azali yang qadim. Apa itu sifatnya? Yaitu sifat maknawi. Nah, itulah ya. Sifat maknawi di dalam kitab sifat 27 lah. Apa di antaranya? Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Itulah, tujuh lah, itulah ya. Kita ulangi lah. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Tujuh lah. Inggih, nah, tujuh ya. Itu sifat maknawi Allah Ta'ala. Nah, kita harus yakin lah ya. Kita harus yakin, wajib hukumnya kita sebagai orang nang beriman, yakin luar biasanya kita bahwa sidin beisi sifat Allah, Allah punya sifat itu sudah mulai dahulu, sudah mulai azali. Nah, itu ya. Sifat azal Allah Ta'ala. Mudah-mudahan ya lah kita kan dengan berkat nang kita membuka kitab nang mengisahkan tentang sifat Allah Ta'ala dan mengisahkan tentang cara kita beriman lawan Allah Ta'ala, mudahan kita kawa memakai, mudahan kita kawa maamalakan nih, mudahan pian kita kawa maamalakan. Mudahan niat kita nang maamalakan ya, mudah-mudahan aja tuh sepaling kecilnya kita selamat dulu ya kalo. Nah, itulah sepaling kecilnya. Adapun kelebihan daripada itu ya terserah Allah Ta'ala aja lagi. Yang penting kitanya handak selamat dulu, itu aja lah. Itu banar aja ya. Itu aja ya kalo. Mudah-mudahan kita selalu ingat lih. Nang intinya tuh mudahan kita selalu ingat. Ya, zaman sekarang lah, zaman sekarang. Zaman sekarang ni kebanyakannya kita, zaman sekarang ni jarang sama sekali maingatakan nang tentang nang kakaya ini, jarang. Kebanyakan kita zaman sekarang nang kita ingatakan tuh kaya apa kita hidup di dunia ni nah. Itu kebanyakannya jarang orang memikirakan kaya apa kainanya inya hidup kena di negeri akhirat, jarang. Zaman sekarang tuh jarang kaya itu. Kebanyakan orang memikirakan yang penting jarnya aku di dunia ni nyaman. Nah, itu kebanyakannya. Nah, mudah-mudahan ya lah kita nang babuka kitab ini nah, kita mikirakan kena di sananya kaya apa. Nah, mudah-mudahan ya kalau pian kada jadi masalah, kita hidup seadanya di sini kada apa-apa, insya Allah. Kita makan seadanya, minum kita seadanya, bisi wadah tinggal kita seadanya, kada jadi masalah. Yang penting di sana kita nyaman. Yang penting di sana kita bisi tempat tinggal, kita minum nyaman, kita makan nyaman di sana leh. Mudah-mudahan ya kalau, mudah-mudahan. Apa jar nang di dalam Quran, "Innallaha ashtara bil mu'minina amwalahum wa anfusahum bi anna lahumul jannah." Itulah. Allah Ta'ala bari bagi orang nang baiman hartanya, dirinya, itu Allah gantiakan bi anna lahumul jannah, yaitu surga akan bari, Tuhan bari surga kena kepada orang nang baiman itu. Kenyamanan nang Tuhan bari kepada orang itu. Nah, mudah-mudahan kita termasuk daripada itulah. Mudahan ya. Mudahan ya kalau. Mudah-mudahan aja kita termasuk daripada orang nang itu. Nah, mudah-mudahan jua, mudah-mudahan jua tuh, sebagaimana kita beramalan, sebagaimana kita duduk di majelis ilmu, mudah-mudahan ya bertambah paham, bertambah-tambah kita handak mengamalkan ilmu agama ya kalau lah. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan kisah kita nang duduk di majelis ilmu ini kada sia-sia ya kalau ya. Mudah-mudahan jangan sampai nang apa jar, apa tuh di dalam hadis, ulun kada ingat pang bahasa Arabnya tuh. Orang nang bertambah ilmu tapi orang itu kada mengamalkan ilmu, kada mengamalkannya akan ilmu agama, niscaya orang tu akan bertambah jauh daripada Allah Ta'ala. Nah, itu jangan sampai kita jadi orang nang kaya itu ya kalo. Jadi bagi kitanya nang sudah belajar, amalkan ilmunya. Amalkan ilmunya. Ingat Allah Ta'ala tadi apa? Allahu raufum bil ibad, wallahu basirum bil ibad. Ya, Allah Ta'ala tuh melihat dengan segala hambanya. Melihat sidin lawan kita ya. Kita yakin kalau kaya itulah semalam dikisah di dalam kitab Sifat 20. Mun kita yakin mun sidin melihat kita, kada mungkin pang kita santai-santai hidup di dunia sini ya, karena sidin melihat. Mun seandainya sidin melihat lawan kita, kada mungkin pang kita berkelakuan nang pina macam-macam, nang pina menyalah-nyalah, kada mungkin. Kada mungkin ya kalau lah. Jadi kita aja tuh ya kalau pian. Kita aja handak mendidik diri kita, handak melajari diri kita, kita aja. Nah, kita sorang handak membujurakan, jangan sampai dicatuk orang dulu hanyar paasian, jangan sampai. Ya kalau nih sakit mun dicatuk orang, mun untung manusia nang menyatuk, tapi mun sidin nang menyatuk, apa habar kita? Maka catukan malaikat tuh kada sama kaya catukan kita ya kalo leh, kada sama, kada sama. Apa jar di dalam Quran? Ya laitani lam attakhidz fulanan khalila. Itu dalam Quran tuh. Ya Allah, wahai Tuhanku, celaka ulun ya Allah, celaka ulun. Kenapa ulun memilih inya dahulu jadi kawan? Kan? Di dalam Quran tuh, ini kisahnya di dalam Quran di situ tadi, kisahnya inya bakawan lawan urang nang kada tapi ketuju di akhirat. Gitu. Jadi menyesal inya pas sudah tuntung mati. Pas mati inya hanyar menyesal. Jadi jangan sampai kita jadi urang nang menyesal di kemudian lah. Jadi biar aja kita bersakit-sakit di sini ya, mudah-mudahan senangnya kemudian ya kalau, mudah-mudahan nih. Insya Allah ya kalau lah, insya Allah mudah-mudahan, mudah-mudahan kita selalu ya kalau kaya itu. Mudah-mudahan ya, mudah-mudahan. Mudah-mudahan insya Allah, insya Allah kita selalu dipandang terus lawan Allah Ta'ala, insya Allah. Insya Allah kita jahirakan lah ya, kita saksiakan, kita zahirakan kesaksian bahwa Allah Ta'ala itu bujur melihat kita. Kita saksiakan, kita saksiakan ya, kita saksiakan. Kita gawi, kita gawi, kita tampaikan lawan Allah Ta'ala ni nah. Allah, ulun yakin pian melihat ulun sekarang, ulun begawi nang baik-baik aja, kada nang kada baik. Nah, itu telah ya. Sebagai contohnya nih, umpamanya kita beguru lawan suatu guru ya kalau. Mun seandai kita tuh melihat guru tuh ada di hadapan kita, kita kada mungkin pang berkelakuan nang macam-macam leh. Karena si guru kita ada di hadapan kita. Yalah ya. Nah, amun seandainya kita kada melihat lawan guru, padahal guru ini ada di hadapan kita, yaitu kita macam-macam tuh berkelakuan tuh. Nang membarang berkelakuan, nah itu tuh sebagai contohnya tuh leh. Sebagai contohnya kaya itu. Nah, sekarang kitanya pian, Kita introspeksi diri kita sorang ya kalo, apakah kita sudah bujur meyakinakan Allah Ta'ala basir atau iradat ataukah balum lagi kita. Nah, itu aja lagi di kita, apabila balum atau kurang kita tambahi, jangan hakun kita santai-santai lih, jangan hakun, jangan hakun. Kita sama-sama memperbaikinya ya kalo, ulun jua handak memperbaiki, ya mungkin pian sama jua. Ya, insya Allah tuh kalaunya ulun berkeyakinan lah bubuhan pian ini lebih sako daripada ulun nang membaca ngini. Insya Allah, insya Allah. Insya Allah selalu hadir hati pian tuh lawan Allah Ta'ala di mana-mana pun ada ya kalo. Ada insya Allah, Allah Ta'ala melihat pang, menyaksiakan Allah Ta'ala lawan di kita pian maras gitu ya kalo. Kasihan kita nih ya, kita nih kasihan, pandangan kita tuh seakan-akan Allah tuh kada melihat lawan kita. Jangan ya kalo lah, jangan ya. Sebagaimana Rasulullah pun selalu melihat kita jua ya kalo lah. Nah, nang dikisah di dalam apa, di dalam Al-Quran lah. Inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallah biiznihi wa sirajan munira. Lah. Inna arsalnaka syahida. Makna syahida itu boleh jadi itu menyaksikan bahwasanya kami utus seorang rasul, ujar Allah Ta'ala. Hal keadaannya rasul yang kami utus itu syahida, inya menyaksikan, menyaksikan, melihat sidin, memandang sidin lawan di kita. Mun seandai kelakuan kita baik, bujur, senang sidin lawan kita. Mun seandainya kelakuan kita kada bujur pang, sedih sidin pian lawan kita. Sedih sidin lawan kita. Nah, kita nih kada bisa mulahkan tangisnya Rasulullah lah, jangan, sayang, sayang. Uyuh sudah kita pian, kita sudah berkelakuan nang kakaya ini, kita sudah menyakitakan hati kawan, hati orang tua, jangan sampai menyakitakan hatinya Rasulullah. Mbah mun kita menyakitakan hati sidin, kemana lagi kita meminta? Kita minta syafaat nih kemana lagi mun kada ka sidin ya? Nah, itu pang. Kadada anuan lagi ya kalo pian. Kadada anuan, kadada jaka bahasa tuh wadah pembelaan kaina-kaina nang di akhirat itu kadada lagi tempatnya selain daripada Rasulullah. Mun seandai kita ganahan, mun seandai kita nih hidup di dunia terlalu menyakitakan hatinya Rasulullah, kayapa kita? Lih, kayapa kita ya? Nang sama nang contoh di dalam kisah perang apa di Fathu Mekah, di pembukaan kota Mekah. Mekah nih handak sudah dikuasai lawan Rasulullah. Lalu datang urang nang di kota Mekah. Nang urang itu bangaran mun kada salah khilaf Abu Sofyan. Abu Sofyan bin Harith bin Abdul Muttalib. Nah, itu. Jadi apa hitungan sepupu lah oleh Rasulullah lah. Lih, sepupu oleh Rasulullah tak. Nah, datang Abu Sofyan itu kepada Rasulullah yang sebelumnya Abu Sofyan itu sangat membenci banar lawan Rasulullah. Sampai-sampai Abu Sofyan ini meulahkan syair yang menghinakan Allah, nang menghinakan sidin, nang menghinakan orang Islam. Itu. Tapi pas pembukaan Mekah, pas Mekah sudah handak dikuasai, inya anak sidin beislam sudah. Bini sidin beislam sudah badahulu. Lalu jaka bahasa kita tuh dipadahi lah si Abu Sufyan nih. Tuntung dipadahi, dipandiri baik-baik, hakun masuk Islam. Nah, tuntung hakun masuk Islam, handak mendatangi Rasulullah. Tuntung mendatangi Rasulullah, apa sih tah? Apa jar Rasulullah? Sedikit pun Rasulullah kada meherani orang tuh. Kada sidin herani sama sekali. Sampai-sampai inya bapadah, "Wahai Rasulullah, ikam kada ingatkah dahulunya kita ni nah lagi halus sama-sama, kita ni lagi halus sama-sama digaduh, dipelihara lawan Halimatus Sa'diyah. Kita ni sama-sama sesusu, walau pian itu badahulu dibawa ke Bani Sa'ad. Ulun ni badudi dibawa ke situ, tapi pian lawan ulun sasusu lawan sebuting uma, yaitu Halimatus Sa'diyah. Kada ingatkah pian bahari nang kita bakawan?" "Aku," jar Rasulullah, "mun masalahku kada jadi bapa, tapi ikam menghina sudah Tuhanku. Tuhanku nah ikam hina. Urang baiman jua ikam hina dengan syair ikam, dengan kepintaran ikam. Amun ikam handak rugi sorangan, aku kada jadi masalah. Ai cuman Tuhanku nang kam hina. Itu nang aku kada terima, jar Rasulullah. Hai, itu tuh. Itu. Menyakitakan banar hatinya Rasulullah pang sudah. Babulik Abu Sufyan itu. Datang pulang berkali-kali itu datang tuh. Tetap kada diherani lawan Rasulullah. Sampai-sampai terakhir yang dibawa sidin anak. Ujar Abu Sufyan, inya bisi anak halus pang. Ujar Abu Sufyan, mun hari ini nah lah aku kada jua diherani lawan Rasulullah. Ujar sidin, aku handak pergi aja sudah daripada kota Makkah ini. Pokoknya kada tahu ke mana arahnya sudah aku nih. Biar kelaparan aku, yang penting aku lawan anakku nih aku kada sing makanan tu pang. Munnya aku masih kada lagi diherani lawan Rasulullah. Nah, itu Abu Sufyan. Mendangar kaitu Rasulullah mengiau lawan Abu Sufyan. Dikiau sidin. Jar sidin, ai sudah, jar sidin, kada apa-apa. Ai kada apa-apa, jar sidin. Kuherani ikam, jar sidin. Kuampuni ikam, jar sidin. Nah, mudah-mudahan dengan kuampuninya ikam, mudah-mudahan dengan kumaafkannya ikam, ikam jua dimaafakan lawan Allah Ta'ala. Ada aku, jar sidin, sangitku, marahku lawan ikam bukan karena aku, tapi karena ikam menghina Tuhanku. Nah, itu jar sidin. Nah, itu telah pian kisah daripada Abu Sufyan. Nah, sekarang mun kita nih, seakan-akannya mun seandai kita berkelakuan, nang kelakuan kita nih menghinakan hukum Allah Ta'ala, kaya bagaimana kita di hadapan Rasulullah. Nah, itu aja pang lagi kitanya lah. Boleh jadilah Allah Ta'ala maampuni kita, tapi lawan Rasulullah kada tahu lagi kita nih di mana kita maandak muha di hadapan Rasulullah kena pas kita mati. Maka kita mati beratan ni musti kena terdapat lawan seorang laki-laki itu kena. Yang laki-laki itu sudah dikisahkan di dalam kitab bahwa itu kena Rasulullah. Nang kita ditakuni tunggal ikungan, kita ditakuni kena lawan Rasulullah. Wahai fulan, jar sidin, dahulunya sudahkah ikam jalaniakan perintahku? Dahulunya sudahkah ikam jalani perintah paguruan ikam? Apa nang kita sambat di hadapan Rasulullah di waktu itu apa kira-kira? Nah, itu nah pian nih. Tapi insya Allah kalau bubuhan pian ni kada lah, insya Allah baik kelakuan nih. Jadi sekarang kita ubah, kita ubah sekarang pian. Kita ubah pendirian kita nang pina macal-macal, nang pina kada baik kita rubah. Kita rubah begamatan nih, begamatan kita rubah. Kita harus jadi urang nang paasian. Kada boleh kada. Kita harus jadi urang nang paasian, nang panurutan. Apa aja, insya Allah baik aja pang mun dalam kitabnya disuruhnya kaya itu gawi, insya Allah. Kada mungkin salah. Syekh Abdul Samad Palembang ini kada mungkin salah. Sidin gurunya Syekh Sulaiman Al-Qurni. Tasawufnya, tauhidnya jua gurunya Syekh Muhammad Salman Al-Madani. Jadi kada mungkin salah. Tinggal kitanya aja lagi hakun kah kada. Nah, itu aja pang, hakun kah kada. Nah, itu telah sebagai sedikit, sebagian sedikit daripada kisah basirnya Rasulullah. Adapun iradatnya itu kehendak Allah lah ya, takdir Allah Ta'ala. Takdir nang di dalam takdir itu kedalamannya yaitu iradatnya di situ. Ya, mudah-mudahan ya dengan berkat nang kita kisahkan sifat maknawi Allah Ta'ala ini ada tumbuh di hati kita. Mun seandainya kita kada bisa melihat Allah, barang kita seakan-akan dilihat lawan Allah Ta'ala, ya kalo lah ya. Nya ada dalam hadis tu rasanya kaya itulah. Apanya, ka'annaka tarah fa illam yakun ka'annaka yarah, itulah. Mun seandainya kita, ikam, jar Nabi kita, kada melihat Allah, maka jadikanlah dirimu itu seakan-akan engkau dilihat lawan Allah Ta'ala. Nah, itu aja lagi kita lah ya. Itu seakan-akan kaya itu. Kita saksiakan leh ya. Kita nyataakan, kita bujurakan bagi seorang bahari bahwa Allah tuh melihat kita. Ya, kita berkelakuan baik, ya Allah, berkelakuan baik kita. Kita kawan boleh jadi kada melihat dalamnya kita, ya kalo pian. Nah, tapi mun Rasul, munnya Allah melihat sidin dalamnya kita. Melihat, melihat dalamnya kita, insya Allah, insya Allah melihat. Pasti melihat karena sidin nang maulah kita lah. Kita kan, kita kada peduli lah lawan orang, seandainya kita hendak menampilkan kehebatan kita lawan orang, kita kada peduli karena kita sudah belajar tauhid, ya kalo. Kita paham dah bahwa nang maulah neraka lawan surga tu Allah, kada kawan kita, ya kalo lah, kada kawan kita. Jadi mun seandainya kita handak babaik lawan inya, takuni dulu inyanya, ikam kah nang baulah surga, ikam kah nang baulah neraka, Allah kita kah nang baulah surga itu atau neraka itu, ya leh. Nah, kita kadang kalanya tu kada ingat di situ. Kita kadang kalanya kada ingat, kada ingat. Jadi kita tuh modalnya biasa-biasa ti pang masalah nang kaya itu. Jadi nang ya kaya itu pang, handak bamegah-megahannya kita, handak basombong-sombongnya kita, kita kada paham, kita kada ingat. Nya Allah nang maulah neraka nih. Allah kalo nang maulah surga kalo lah pian. Allah. Itu tuh di antaranya ya kalo pian. Mudah-mudahan ai hati kita nih mau sadar lah pian bagamat-gamatan. Tapi insya Allah mudahan pian ini sadar baik pang, insya Allah nih. Insya Allah melihat selalu lawan Allah Ta'ala ya kalo. Insya Allah selalu melihat. Nang di mana contoh kita, kita meyakinakan ya Allah melihat kita, lalu kita babacaan. Nang di antara bacaannya tu apa? Astagfirullah ya kalo pian. Astagfirullah, ampuni ulun ya Allah, ampuni ulun ya Allah. Ya Allah melihat lah. Kita yakin Allah melihat. Apa jar Allah Ta'ala? Sudah kuampuni dosa ikam, wahai hambaku, jar sidin. Kuampuni dosa ikam seberataan, wahai hambaku. Astagfirullah, astagfirullah. Kuampuni dosa ikam, wahai hambaku, ya Allah Ta'ala. Bahkan kugantikan catatan dosa ikam, bakas dosa ikam tu kugantikan lawan kebaikan nang ada. Itu jar Allah Ta'ala. Apa jar? Ulaika, ulaika yubaddilullah, ulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Digantikan oleh Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tutup bakas buku jahat kita bahari, ditutup Tuhan, digantiakan kena. Itu berataan catatan itu diganti dengan seluruh kebaikan. Kebaikan, kebaikan nang digantiakan Allah Ta'ala. Itu Allah Ta'ala mun kita yakin melihat kita. Mun kita yakin Allah nang melihat kita. Yakin. Sampai-sampai di dalam salawat tu apa jar? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Allah, sampaikan rahmatmu, selalukan rahmatmu kepada kekasihmu yang, kepada kekasihmu Nabi Muhammad. Apa jar Allah Ta'ala? Aku selalu, iya jar sidin, iih jar sidin, inggih jar sidin, inggih jar sidin. Aku selalu menyampaikan rahmat lawan kekasihku Muhammad, dan ikam kubari 10 rahmat jar sidin. Itu jar Allah Ta'ala. Itu apa jar? Man shalla alayya, man shalla alayya wahidan, sallallahu alaihi biha asyra lah kan. Au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa jar nang, jar Nabi, nang berselawat lawan aku sekali, niscaya Allah membalasakan 10 kali lawan inya. Itu Nabi nang berkisah lah. Itu Nabi nang berkata kaya itu. Tinggal menghadirakan kitanya nah di waktu membaca nang kaya itu ya kalo. Mudahan hadir hati kita. Allah tu sebenarnya sayang lawan kita ya. Sayang pang sebenarnya Allah tu lawan kita. Kadada pang kada sayang. Cuman kadang kalanya kita nang kada tapi peingatan ya kalo. Kita nang kada tapi peingatan lawan Allah Ta'ala nang sayang ini. Kita kada tapi peingatan lawan Allah Ta'ala nang luar biasa memberi nikmat lawan kita. Siang malam kada bisa berputus-putusan nikmat nang diberi sidin. Cuman kadang kalanya jiwa nang nakal ini nah, ya, nafsu nang kada baik ini kadang kalanya itu nang bisa menghijab kita lawan Allah. Mudah-mudahan hati kita tu selalu tawajuh lawan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan, mudah-mudahan sadar kita ya kalo pian. Bumi ampun sidin, awak kita ampun sidin, harta nang kita beisi semua ampun sidin. Mudahan kita pian paham, mudahan kita paham. Mun seandainya sidin menyuruh gasan ngini, kita gawi ya kalo. Mudahan, mudahan, mudahan kita paham, mudahan, mudahan rahmat nang diturunakan ya kalo. Mudahan taufik nang dibariakan lawan kita. Mudahan hidayah terbuka lawan diri kita ni, mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Bah, di mana lagi mun jaka bahasa kita tu munnya kada minta lawan sidin? Kira-kira di mana lagi leh? Kadada, kadada wadahnya lagi dah. Bah, kita handak minta lawan urang, kada mungkin jua urang membalas karena urang kada kawa. Karena urang tu kada bakal mampu, kada bakal bisa urang. Nah, la ta'thira li syai'in minal kainat bi quwwatihi. Kadada bekasnya, kadada rasanya, kadada kehebatannya bagi segala nang mungkin untuk segala kuatnya. Jadi hanya Allah nang bisa nang memberi kaya itu berataan. Tinggal kuat meminta aja lagi lawan sidin kitanya. Itu aja pang lagi leh. Tinggal kita kuat meminta lawan sidin. Kita akui nih, kita akui pian, kita akui tanda sidin tuh hebat, tanda kita nih lemah, kita akui. Nih, kita akui. Mudah-mudahan selalu kita merasa lemah. Mudah-mudahan selalu kita merasa fakir. Mudah-mudahan, mudah-mudahan, mudah-mudahan biar ha pian dihina urang kada apa-apa, kada jadi masalah. Dilecehakan urang, direndahakan urang kada apa-apa. Memang dasar bujur jua rendah leh. Dasar bujur hina jua kita nih. Mun kita nih dihina urang sarik, oh berarti masih ada tuh rasa tinggi di kita. Berarti masih ada rasa kehebatan di kita, berarti masih balum lagi nampak Allah Ta'ala di pandangan kita, di musyahadah kita. Kada nampak Allah Ta'ala karena kita masih beisi rasa itu. Tapi mun kita merasa rendah haja, merasa fakir haja, insya Allah melihat lawan Allah nang luar biasanya. Itu nang mau nang bergetar hati lawan Allah Ta'ala. Itu nang mau tuh nang syauq, jauh lawan Allah Ta'ala. Model kaya karindangan lawan Allah Ta'ala, kasih sayangnya. Model kaya melihat selalu lawan nikmatnya. Itu. Mudahan terbuka hatilah pian kita. Mudahan akal kita waras, akal kita baik. Mudah-mudahan kawa memaham, kawa mengamalkan ya Allah, mudah-mudahan. Sambung sedikit lah. Sifat yang qadim lagi azali, yang berdiri ia pada zatnya yang qadim. Luar biasa leh. Sifatnya nang sudah berdiri daripada zatnya. Zat lah, di dalamnya itu sudah ada sifat. Azali, qadim pulang. Yang qadim seperti segala sifat yang lain, seperti segala sifat maknawinya yang tujuh. Yang qadim, yang berdiri pada zat yang qadim. Nah, itulah pian Allah kita nih. Dan adalah Allah itu senantiasa demikian, segitu-gitunya aja, selalunya kayak itu, kayak itu aja sih, kada pernah berubah. Bersifat dengan segala sifatnya yang qadim itu, padahal ia mengkehendaki di dalam azalnya, yakni di dalam ilmunya yang qadim, bagi wujud segala sesuatu yang baharu. Nah, itu ya. Jadi kehendak Allah Ta'ala, apapun yang dikehendaki sidin itu kada pernah lepas, kada pernah luput. Nah, itu kehendak sidin karena apa tadi pian? Karena sudah azali, karena sudah qadim. Nah, itulah Allah Ta'ala kita. Apapun yang dikehendakinya, apapun yang ditentuakan, jaka bahasa kitanya kayak itu ya, kalau insya Allah itu pasti akan jadi, akan jadi, akan jadi. Itu Allah kita. Kepada segala nang baharu ini, di dalam segala waktunya, tempatnya, waktunya yang mentakdirkan. Contoh tu lah pian. Bagus tuh si contoh di situ, jadi nyaman kada mauk gitu. Ya kalau leh. Di dalam segala waktunya yang mentakdirkan ia akan dia. Itu sebagai contohnya kayak itu. Jaka contoh, aku aja hendak mentakdirakan umpamanya, contoh pian umpama abahnya Nur aja. Aku isuk hendak mentakdirakan aja payu tanah itu 1,5 M umpamanya kayak itu. Ya Allah Ta'ala. Jadi itu kalau mungkin kada jadi karena nang menentukan Allah. Nah, nang menentukan itu bukan hanyar kada, sudah terdahulu. Nah, itu tuh nang kisah tentuan tadi, itu nang kisah iradat tadi sudah mulai dahulu-dahulunya. Sebelum kita ini ada, sudah ada ketentuan itu. Nah, itulah Allah kita. Itu tah ya. Jadi kita masih belum ada, alam-alam semesta, walau Nur Muhammad masih belum ada. Itu ketentuan Allah Ta'ala. Saking hebatnya ketentuan sidin yang kada pernah luput, kada pernah meleset, tepat sasaran, ya itu tuh ketentuan sidin. Di dalam azali, di dalam qadim. Nah, itu. Terhimpun semua itu di dalam zatnya Allah Ta'ala. Namun di dalam kitab Hikam apa jar? Apa jar situ? Ya. Lima. Man ihtajaba li syiddati zuhurih. Nah. Orang nang terdinding lawan Allah, man ihtajabal haqqa. bisyiddati zuhuri. Orang-orang nang terdinding al-haqqa dengan Allah dengan sebenar-benarnya, orang itu bersengatan zohir, bersengatan nampak lawan Allah Ta'ala. Itu. Jadi orang nang saking dekatnya dengan Allah Ta'ala, jadi orang itu seakan-akan kada melihat lagi lawan Allah Ta'ala. Itu bahasanya dalam pang lah, dalam luar biasanya. Dalam luar biasanya. Ini bisa dikatakan kaya itu ya kalo. Ya karena kita ini munnya langsung kita melihat Allah kada mungkin kawa. Leh, karena kita kada mungkin langsung bisa menampak, bisa naziran lawan Allah, kada mungkin. Kada mungkin kawa kita bisa melihat Allah Ta'ala. Mun kita langsung tuh melihat Allah Ta'ala, hancur kita, hancur, kada mampu kita. Nang kena nah, nang kena tadi kisah di dalam Quran, kenanya kita nang bisa melihat Allah langsung, yaitu satu aja wadahnya, ya di surga. Itu nang kita langsung melihat Allah Ta'ala. Apa aja, wujuhu yauma idzin nadhirah li rabbiha nazirah. Itu. Wujuhu yauma idzin nadhirah li sa'yiha nazirah. Kena muha-muha kita ni berseri-seri dah di ketika kena kita melihat lawan Allah Ta'ala. Muha kita tuh kena bercahayanya luar biasa, sampai-sampai di dalam kisah itu jar, kenanya kita tah, mun kita sudah nih melihat Allah Ta'ala kena di dalam surga itu, jadi contoh bini kita kah atau orang kakawalan kita nang di dalam surga. Tapi si kawan tadi inya kada bisa melihat Allah Ta'ala, inya modelnya tuh kada pinandu lawan kita karena sangat bersinarnya muha kita dikarenakan kita melihat lawan Allah Ta'ala di pancarannya tuh, itu di surga kena. Nah, amun di sini kada kawa kita melihat lawan sidin, kada kawa dikarenakan dunia pang lah, dunia kada kawa. Nah, itu tuh sebagai tamsil ya kalo, sebagai contoh amun orang di dunia melihat lawan Allah Ta'ala kaya itu jua inya bersinar-sinar jua, tapi bukan muha, hatinya nang bersinar, hati nang beisi nang baik-baik, insya Allah. Amun selalu ada Allah Ta'ala di diri inya. Amun seandainya kada, ya itu pang. Tapi kada pang, ulun yakin insya Allah bubuhan pian ni ada selalu Allah di dalam hati pian ya kalo. Iih, pian sambat Allah tu selalu di dalam hati pian. Insya Allah lah, apa nang kita sambat tu melihat Allah Ta'ala pian, melihat sidin, mendengar sidin. Apa nang pian sambat, ungkayakan, keluarakan pian, keluarakan, keluh kesah pian keluarakan lawan Allah Ta'ala. Sidin membalas, sidin menerima, sidin jua kena menolongi. Itu pang bagusnya kita handak bekeluh kesah lawan Allah Ta'ala leh. Itu nyamannya. Amun kita bekeluh kesah lawan kawan, belum tentu kawan gin sakit jua leh. Luput kawan tu pang. Siapa aja makhluknya. Ya, mudahan ya lah kita lah, ya, mudahan kita selalunya tawajuhnya ke sana nah, mudahan. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal muslimin. Mudahan kita wajah-wajahnya ke situ. Mudahan, mudahan lah. Mudahan selalu kita tawajuhnya ke Allah Ta'ala, mudah-mudahan. Mudah-mudahan leh. Mudah-mudahan leh, ya, mudahan, mudahan. Habis kah? Habis. Yakni di dalam waktunya yang menentukan ia akan dia, maka jumlahnya, maka hasilnya jadilah sesuatu itu di dalam segala waktunya yang tertentu itu, yang sudah ditentukan itu, seperti yang dikehendaki akan dia di dalam azalnya, yakni yang sudah dahulunya, itulah ya, nang sudah dahulu, nang waktu kadada kita, kadada alam semesta sudah ditentuakan, dan kena pas kita sudah ada, pas jua waktunya. Nah, itulah ya. Itu nang dimaksud di dalam kitab di sini. Di dalam ilmunya yang qadim itu dengan tiada terdahulu daripada waktunya yang ditentukan oleh Allah Ta'ala di dalam ilmunya, dan tiada terkemudian. Artinya kada terdahulu dan kada terkemudian daripada waktunya itu, bahkan jatuh ia atas semua apakah tepat sesuai dengan ilmunya, sesuai dengan iradatnya, dengan tiada berganti-ganti, dengan tiada berubah-ubah, seperti firman Allah Ta'ala, seperti kalam Allah, "Idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila datang ajaluhum, ajal mereka itu, fala yasta'khiruna sa'atan, maka tidak akan bisa diundur-undur, wala yastaqdimun, dan tidak akan bisa dimaju-majuakan. Ini sudah ditentuakan pun leh, inya sudah ditentuakan. Nah itu. Nah, cuma nang tahunya siapa? Kada kita. Itu Allah nang tahu itu. Adapun kita, ya kalau kita disuruh untuk bersyariat aja. Kita kada boleh kita meyakinakan di situ. Arti meyakinakan tuh kita kada boleh pasrah. Kita bersyariat. Seandainya sudah ketentuan Allah Ta'ala tuh Allah nang tahu. Nah, adapun kita berusaha hendak baik. Nah, itu pang anjuran daripada Nabi kita dan guru-guru kita bahari. Ya kalau lah. Nah, sebagaimana contoh nih, aku ja biar kada sembahyang ja, aku ja biar kada puasa ja, aku ja biar kada menuntut ilmu ja, mun Allah Ta'ala bakahandak alim, mun Allah Ta'ala bakahandak masuk surga, umpamanya kaya itu tah, kawa ai ja. Jangan kaya itu, kita kada etikad nang kaya itu disuruh. Guru kita kada pernah menyuruh nang kaya itu. Adapun kita, kita mencari ikhtiar itu kita cari. Ikhtiar kita cari. Ketentuan Allah ampun kisahnya, kita kada boleh meumpati urusan sidin. Jangan diumpat campuri urusan Allah Ta'ala, lako catuk sidin. Lah, jangan, jangan punah. Jangan. Kita kada berhak mengurusi ampun sidin. Nang kaya sidin maulah dunia, ya kalau lah. Nang sidin mentakdirakan dunia, itu kada urusan kita. Adapun urusan kita, apa nang disuruh gawi. Itu urusan kita. Apa aja nang disuruh, contohnya sembahyang, sembahyang gawi. Adapun surga neraka itu urusan sidin, yang penting digawi hulu. Itu tandanya seorang hamba. Amun hamba badiam, bahinip, itu kada hamba. Itu kada hamba, tu Tuhan. Itu Tuhan nomor dua, tu pacang dipukuli Tuhan kena. Jangan, jangan, jangan wani-wani beretikad nang luput, jangan wani-wani kitanya. Siapa nang memperpegangi itu? Siapa nang wani bertanggung jawab masalah itu ya? Siapa pun lah, jangan leh. Sampai-sampai ujar guru bahari lah, pian. Seandainya kita dijadiakan lawan waliullah, kita dijadiakan Allah Ta'ala wali nih. Seandainya kaya itu, lalu kita handak berkelakuan nang pina maaneh-aneh di jalan. Ingat ganang, jar sidin. Ganang Rasulullah, jar sidin. Ikam berkelakuan kaya itu, ikam bujur, tapi urang kasihan. Ganang Rasulullah, jar sidin. Sedihnya hati Rasulullah. Jadi jangan berkelakuan nang pina menyedihakan Rasulullah. Itu kena menjadiakan urang tu apa, was-was lawan agama. Jangan. Jangan, jangan pina menyalah kalakuan. Jangan pina maaneh-aneh. Kalau handak aneh, sorangan aja, sorangan. Di hutan kah, di mana kah, jangan nang kelihatan urang. Kan kaya itu tuh lah, pian. Kasihan musia urang terpengaruh. Tu umat Rasulullah. Yang terpengaruh tu umat Rasulullah. Musia inya kada paham lagi ilmunya. Nah, itu pang. Jadi jangan maaneh-aneh. Jangan sampai maaneh-aneh. Amun handak maaneh-aneh jua, sorangan gin. Jangan handak batampai-tampai. Mun seandainya kita nih yakin sembahyang tu kada masukkan ke dalam surga, ayo kita bajajauh. Kita jangan batatampai lawan urang, jangan bakisah-kisah lawan. Musia urang maumpati itu, kita batanggung jawab kena di hadapan Rasulullah. Rasulullah siang malam menjelasakan tentang masalah sembahyang sampai-sampai naik tuh, sampai ke langit sidin, sampai ke langit. Hah? Sampai ke langit punah. Uyuh ke langit tuh kada gampang-gampang. Dahan kita paasian lah, ya, dahan kita. Sian Rasulullah siang malam menjelasakan masalah fikih itu aja. Mun kita nih kada handak memakai, badiri diam aja sudah. Badiri diam, badiri diam. Jangan kasihan. Seandai jua tuh kita nih umpama dijadiakan Tuhan wali Allah Ta'ala, ya kalo. Jangan pernah, ya kalo, jangan pernah kita maulah umat nih bimbang lawan agama, jangan sampai, jangan sampai. Jangan. Ganang Rasulullah, diganang sidin. Diganang. Kalau kau pina maulah sedih sidin, hawas kita, kasihan kena kita. Jangan. Biar pangkatnya wali kutub, amun menyedihkan hati Rasulullah, kada bakal mau jadi jua. Kada bakal mau selamat jua, biar pangkat wali kutub. Amunnya inya menyedihkan hati Rasulullah, kada bakal selamat. Di antaranya nang kaya tadi, itu di antaranya. Di antaranya kaya itu. Mun hanya kita handak, pahamunya kita ni handak maaneh-aneh kelakuan, jangan batatampai gin. Kasihan nang melihatnya, kasihan, kasihan, kasihan. Leh, janganlah pian kalau seandainya kena bubuhan pian dijadiakan wali lawan Allah Ta'ala umpamanya, lalu pian berkelakuan nang pina aneh, nang asal muasalnya basurban, bakopiah, timbul turun rumahnya basalawar handap aja, jangan gin, kasihan kena urang. Jadi sambatan urang. Nah, urang nang manyambat itu kasihan badosa inya. Jadi taulahkan dosa inya, ya kalo. Jadi nang sedih siapa? Rasulullah nang sedih. Nah, saikung pulang jar sidin umatku nang kuurusi kena. Nah, saikung pulang tersalah jar sidin. Nah, itulah Rasulullah. Rasulullah itu selalu menggenang, selalu merinduakan umatnya, sekira umat ini mudahan selamat barataan. Itu Rasulullah. Nah, sampai dikisah di dalam padang mahsyar, pas di waktu dibangkitakannya Rasulullah tuh, sidin nang pamulaan nang dibangkitakan, apa jar sidin? Batakon lawan Sayyidina Jibril, lawan malaikat Jibril, apa jar Rasulullah? "Aina ummati?" jar Rasulullah. "Di mana umatku, wahai Jibril?" Ujar Jibril, "Balum lagi dibangkitakan, wahai Rasulullah." Apa jar sidin? "Lan ardha minal ummati wahidan finnar." Ingatakanlah, wahai Jibril, aku, jar sidin, kada ridho, satu umatku pun aku kada ridho amunnya itu masuk ke dalam neraka. Padahakan Allah Ta'ala. Jangan dibangkitakan kalau umatku ni seikung aja masuk ke dalam neraka, aku kada ridho. Itu ucapannya Rasulullah tuh. Ni umat ni belum lagi dibangkitakan. Badahulu sidin nang dibangkitakan sudah baucap nang kaya itu lawan umat. Ya. Itu tuh Rasulullah luar biasa. Jadi mun seandainya kita bagagawi atau kita baamalan atau kita bakakarjaan kah, atau apa nang kita lakuakan, amun kelakuan kita tuh menyalahi daripada syariat, ya kita jangan batatampai, kita basisimpan aja. Kalau-kalau kelakuan kita tuh kena menyakitakan hati Rasulullah, itu ja, kalau-kalau menyakitakan hati Rasulullah. Mun seandainya kita syariatnya sudah luput, basisimpan aja kita. Mun kita ni masih pangarasan, kada kawa dipadahi, kita basisimpan. Jangan menyakitakan hatinya Rasulullah. Itu seandainya ada kena urang nang maumpati itu, siapa nang bertanggung jawab? Mun inya hakun bertanggung jawab, kada jadi masalah. Mun Rasulullah maka kasihan. Menyedihakan hati Rasulullah. Nah, itu ya kalau lah. Mudahan kita kada kaya itulah. Mudahan, mudahan. Nah, mudahan. Habis. Nah, sedikit lagi lah, pian lah. Sedikit lagi, pian. Dabbaral umur kullaha la bitartibin afkarin wala tarabbusin zamanin. Fadzalika lam yashghulhu sya'nun an sya'n. Mentadbirkan Allah Ta'ala, yakni memerintahkan dan mengkira-kirakan. Kada mangkikirakan pang tu bahasanya, anu apa ya? Merencana, merencana ya lah, ya lah, merencanakan akan perbuatan, akan kejadian nang ada di alam ini dengan tiada terdahulu oleh pikiran. Artinya kadada nang jaka berencana tu kena jaka aku ulah wadai, siapa tahu wadainya tu kena bisa hancur, kada kaya itu. Jadi Allah Ta'ala tu pikirnya tu kada nang kaya kita. Ada kita berpikir kalau lah, kita berpikir, tuntung berpikir, bisakah kaya ini, bisakah kada. Nah, itu kita. Itu kita. Kalau-kalau, nah, itu kita. Adapun Allah kada kaya itu. Itulah ya. Allah pun kada kaya itu. Pokoknya kada sama tuh, intinya kada sama kita makhluk nang lain kah, sama kita tuh sama lawan makhluk nang lain. Nah, adapun Allah kada sama. Kada sama, kada sama. Jadi kada kawa kita handak kias-kiasakan masalah nang kaya itulah. Kada kawa. Nang intinya kaya itu aja udah. Adapun iradat Allah Ta'ala itu sudah ditentuakan dan tanpa ada pikir-pikir, tanpa ada rencana-rencana. Nah, itu tuh leh intinya nang kaya itu. Dan tiada bicara, artinya kada bekelahian gitu telah pian dalam pikiran sidin lah kaya itu. Dan tiada berhenti di dalam satu zaman aja, artinya jaka kelewatan zaman kah, kalau zamannya aja kah, kada kaya itu. Maka dari karena demikian itulah tiada membimbangkan, tiada bingung, akan dia oleh satu perbuatan daripada perbuatan yang lain. Seperti firman Allah Ta'ala, "Yas'aluhu man fis samawati wal ard, kullu yaumin huwa fi syan." Nah, mohonkan akan Allah, minta, meminta ia akan Allah Ta'ala oleh segala isi tujuh patala langit dan segala isi tujuh patala bumi, tiap-tiap hari, tiap-tiap masa, dan di dalam segala perbuatan. Artinya berhajatlah tujuh patala langit, tujuh patala bumi itu selalu berhajat lawan Allah Ta'ala. Kada pernah lepas daripada hajatnya Allah Ta'ala. Kada pernah lepas. Semua nang ada di alam semesta, semuanya itu musti berhajat lawan Allah Ta'ala. Musti ta'alluq lawan Allah Ta'ala. Ta'alluqnya di mana? Di sifat maknawi tadi, leh. Di sifat maknawi tadi, nang sifatnya kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, kalam. Nah, di situ berataan sifat nang ta'alluqnya. Nah, mudah-mudahan ya, kalau lah dengan berkat pembacaan kitab Siyarus Salikin, mudah-mudahan kita bertambah-tambah iman kita lawan Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan bertambah pulang mata batin kita bisa bujur-bujur mengakui bahwa Allah itu melihat kita. Mudah-mudahan kita merasa kena kita nang melihat Allah amun diberi lawan Allah Ta'ala. Amun kada, mudah-mudahan kita nang dilihat lawan Allah Ta'ala. Itu adalah mudah-mudahan. Sampai sini aja gin lah, pian, wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan kita diampuni segala dosa, dosa kita, dosa kita, dosa orang tua kita, dosa jiran tetangga kita, dan mudah-mudahan juga kita selamat dunia akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa karim wa azim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allah ya Allah ya qadiyal hajat wa ya sami'ad du'a. Ya Allah ya dzal jalali wal ikram, ya Rahman ya Rahim, ya Malikal Quddus, ya Muhaimin, ya Salam, sallimna wal muslimin, sallimna wal muslimin, sallimna wal muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Allahumma shalli.